research in paddy, but in Malaysia, basically the core research institute that doing research in paddy is MARTI, Malaysian Agricultural Research and Development Institute. So like ours in this university, basically, yeah, and also Bernas, yes. But in this university, basically we just do some most of fundamental, more on core studies on research on rice. So like crop development, genetics, some crop management and something like that. はい、ですね、マレーシアでは、例えばこの大学はですね、もう本当は米環境は基本だけです。もう本当基本だけ、遺伝のとかですね、もっと強い遺伝とかですね、本当なぜかというと、また違う政府機関があります。マレーシアではマルティというベルナスという、これはもう専門にはそのね、米の研究をやってる政府機関があるんです。だからそこで集中してるんです。And they also have some agriculture area like Mada and Iada. His kitchen is Aida Barakaksan. There's another area that we need that they have the organization. But usually universities will take along with this kind of with this association or with this group to do all the research. で、そのさっきの政府機関がマリとかベルナスですね、もういろんなところで拠点を持っているんです、研究施設が。はい、米の。で、大学はこの施設のところと提携していろんな研究をやってるんです。だから基本的にはもう政府機関がやってるんです。逆にじゃあ野菜、私たちは私今野菜を作ってるんですが、野菜の研究、葉物野菜そういったものをMost of them is related to the vegetables. So how about the vegetables? The research on vegetables are you doing here, or is there any specific government agency? I think yeah. So vegetables, we do research in some vegetables, but probably also in a small scale. Again, this is the main activities on vegetables in Cameron Highlands, basically. So that's where's the all the farmer the research center. I mean, also again Marty also Marty is leading. So again, and the university's partner usually just bring the technology or bring the new ideas and then they will test it in Marty. またさっきね、米と同じです。やっぱりこの野菜もマルティというさっきの政府機関がやってるんです。もう幅広い範囲でやってる研究がですね。で、特に場所は野菜だったらケモロ高原というところで今結構やってるんです。だから大学は、ここの大学はもう技術とかですね、そういう提供をしてるんです。もう集中にその研究やってるのはマルティという政府機関です。That's in general. So, but in this university, basically the research on vegetables or any like breeding products is done by the SEBA, Center of Biology and Agriculture Research. We do have some collaboration with World Genetics to do the breedings. ちょっとそのね、規模が小さいですけれども、ここでもね、その遺伝関係とか野菜の遺伝関係の研究をやってるんですよ。ちょっと規模がちょっと小さい。Because we are in the city center, it's very hard to do we don't have any agriculture plots in the city center. So that's why we have plots in Jelambu, we do have plots in Cameron Highland, we do have plots with another centers outside the city center. でも、このマレー大学も町の中にありますね。土地がもうだんだん足りなくなります。だからさっき見るとですね、ここから140キロ離れるところ、ジェレブというところで、これからそういう野菜とかね、そういう研究施設を今作っている最中なんですね。卒業生は大体就職先は実務の研究者とかでするんですか？ So normally, students who graduate from this faculty, what type of job they are working or in what type of field do you think?
jadi what partner. I can answer for biology. They work as scientists. Some of them are some of them going to research. They go on to become academic staff. They also become go into business or enter companies, pharmaceutical companies. Or they also work with. It depends on the field of their majors. 例えばね、博士の話は、彼女のところは生物がメインなんですね。だからあそこの卒業生は、やっぱり科学者、一つは一番は科学者になります。その後はもう先生とかになります。で、教授になるんですね。やっぱりその関連している項目ですね。で、商売に入る人もいるんです。で、ビジネスになる人もいるんですね。結構幅広い範囲でその、ね、生物に関連している分野で仕事している。はい、次、まだ遠慮なくいいですよ。じゃあ、兄さんね。こっち、これ、ちょっと。What kind of vegetables do they plant, and do they actually apply modern farming or traditional farming? はい、ちょっとね、実はそのドクターからの質問なんですけれども、主な野菜は皆さんどんなタイプの野菜ですかやってる。そしてその野菜は最新の技術をやってるんですか。そしてもう昔からながらのね伝統のやり方でやってるんですか。どういう最新っていうのが、私たち今福岡県っていう福岡県っていうところから来ています。で、いろんな地区から来ているので、それぞれいろんな野菜を作っている人がたくさんいます。で、野菜だと大体ビニールハウスを使って、すべてコンピューターで全部コントロール管理する。すべてあれでコントロールで水もすべてボックス。Actually, all of them come from Fukuoka City. Fukuoka City, but from different areas. So they get together, come here, and then they plant many types of vegetables. But one thing, all of them, we put the vegetables inside the video house, and then all computerized. Even the water also all already controlled by the computer. もうそれはもう技術の高いもうモダンな、ね、農業の仕方です。はいはいはい。遺伝子の2回聞くこと食べれるの？遺伝子の2回遺伝子日本ではそれ今のところ規制されてないんですよ。で、それを研究してよりこう例えば多種の作物とかいろいろされてるんですよね。それの例えばその安全性とかいう確認のものとかはどうやって誰がどういうふうにそれやっていくのか。So in Japan, they are doing the genetic, the genetic cloning, whatever. So Japan allow them to do that, and then they can eat they see what we call everything is safe. But how about the Malaysian is the regulation? Is it allow people to do the genetic and then at the moment? At the moment, we still have some. There is no clear guideline. We do have guideline, but the implementation still not really strict. Every GMOs that they want to plant in Malaysia, they need to get the certification from the agencies. And plus, we do have some GMOs in the market, like the potatoes from the US, the simple, But from Malaysia itself, no, have yet.
actually we still conventional about it. So, oh yes, sorry, we do have some bananas, transgenic bananas, yeah. So, but most of the nations still conventional, still a little bit conservative about it. マレーシアはですね、まだ基本的にはダメなんです。ね、やっぱり政府もあんまりなんていうんですか、許可は出しません。出しにくいタイプなんです。一つだけ許可が出たことあるんです。バナナの遺伝とね、バナナだけです。他はポテトとかですね、アメリカからなんですね。基本的にはマレーシアの中ではまだコンサバティブな考え方です。遺伝はちょっとダメなんです。Banana is needed for Yasmin and also Nozzolani. Only I mean, for だから今ね、一つだけね、バナナだけでその評価が出たことあるんです。他はまだ評価が出ます。Is it because related to the religion or so your culture or? No, I think still the I think it's kind of it's more like sentiment, kind of there's I think most of people don't know really what is GMOs, and then they feel like still let's say still conservative lah. No awareness still not there. ですね、宗教関係ではありません。意識、ね、その意識がまだ低いです。マレーシアの人にね、そのジェネティック遺伝の関係には。I think more about what is afraid of what happened, あとはやっぱりこの遺伝はもう自信がない、まだ自信がないレベルなんですね。だから食べるともう何か害が体に害がするんじゃないかなというまだネガティブの考え方です。研究して先こういろいろ新しい産業としてなんかしてるとその結局はそれが農家さんのために必要でそれで例えばするなら、ドローンで例えば農薬さんするとか、そういう取り組みとかがなんかしてなら教えました。So you are doing a lot of research related to the vegetables, whatever. So how it related to the farmers? Example, is it the example? If you do use the drone and then put the fertilizer around, is there any things that your research will contribute to the farmer? Basically, most of the research is not really. It's kind of like not really translational yet. Means that it's not. Basically, most of the translational research done by Marti, they have the access to the farmers. They have access. We kind of like report to Marti and tell money, so they will have access to the farmers and these people. またさっき話が戻るんですけれども、そのマルティという政府機関があります。このマルティがもうその農業と直接やってるんです。だから大学は基本的には、ね、技術とかを全部マルティ経由でどこかの農業はそれ実験とかでやるんです。だから直接大学はその農業やっぱり必ず政府機関とかないとダメ。Even if we have direct collaboration with the farmers, we still need to go to the Marti to make it large. やっぱりそういう組織になってるんですね。やっぱり必ずマルティというそういう経由で。Some of the research that are being done on vegetables are not basically most of the programs are doing it to look at the therapeutic value, medicinal value, like cancer, mostly it's that here in Pakistan. They're not really translated into to the farmers. More of the They want to translate to the farmers, mostly done by the Marti. This is more of like the health values of the plants. で、ここはですね、マルティはもう本当その農家がですね、いろんなその新しい技術とか専門やってるんですよ。この大学は基本的には環境に、ね、その漢方薬みたいなのをやってるんです。その農植物はですね、何の病気にね、
それはその、ね、良くなるとかですね。だからハーブ関係が多いです。Recently, we are looking at a collaboration with IOI industries atau IOI palm oil, companies to get the volume of rats in the palm oil plantation. 最近は IOI という大きなねパーミヤシの会社なんですけれども、それも提携してパーミヤシに関する研究をやろうとしているんです。By somehow modifying the genetic of the rat once they eat something from to feed and give to the rats. その研究はなんかそのネズミがですね、ネズミはパーミヤシの敵なんです、ね、だからそのネズミを何かその改良した薬を食べたらもう死んでしまうとか何らかの形に今研究しているんです。 They have the volume of rats in Japan. 日本ではネズミの問題ありますか？ So, how you overcome that problem? どうやってそのネズミを少なくするんですかね？見たことはないマンドスター。翔平さんはあれは食べて、ストロベリーなどを食べているから、あれをこう深くしたりするみたいな収録されている。そう聞いたのだと、そのハウスの中に罠を仕掛けて捕まえたり、それこそハウスの周りにそのネズミが嫌がる匂いをつけたりとか。Actually, they said the rat, not so many in Japan, very hard to see. But how they did, especially for what I call the strawberry farm, they always rat always must eat the. So how outside the vinyl house, they put something which a bad smell, so the mice or the rat will not come nearby. That bad smell made from what? さっきの匂いとかは何からできてるんですかね？まあそういうのもあります。Maybe herb types. ダイソーあらずは大丈夫。ダイソーで売ってダイソーで Can get it from Daiso Malaysia. ネズミとかあれこの前あった Yeah, Dr. Aga, anything? Yeah. 野菜はこんなはい。野菜はこんな感じでなってるので、地面よりこれぐらいも最初から周りをこう上げてハウスの中に水が入ってる。 Oh, rahsia. Dia buat macam ni. So this is the how you grow the vegetable there. Outside tu dia sudah tinggikan, jadi dia tinggikan tanah dia, so itu red Ada tak boleh masuk. ini. This is the type of tiny house. Concrete wall lah. Concrete wall. Lepas tu outside dia tinggikan sikit, dia buat macam wall. Ya lah, tak apa lah next time. Okay. Kira sugiru tu. Yes. I've got another meeting. So you'll be taken to River and Hall Yes, to yes. this herbarium. So I have asked my Okay, Thank you very much, Doctor. Good to know. Thank you. 博士はちょっと違う打ち合わせがありますから。Okay. はい。はい。マレーシアでも健康志向が少し強まっているということをちょっと聞いたんですよね。そうするとサプリメントみたいなので健康を取ろうとする場合と、やっぱり先の話じゃないけど、やっぱそうするとオーガニック的なもので取りたいっていう、そこら辺のその思考とその研究によってその栄養素だけをこう取っていくっていうような、そこのなんか人の意識っていうのはどんな感じなんですか、マレーシア。Recently dia cakap it's a Malaysia people punya awareness also untuk apa ni health ni is getting better. So normally supplement people look into a more supplement. So how now the research on the supplement, and then how is the awareness of the people in terms of the supplement? We let Dr. Aga to answer. Okay, we do her
we do have herbs research and also some grains that we call the gluten-free grains, for example, those superfood. Yeah, now we have rising those research on maybe gluten-free grains, herbs. Yeah, but supplements until now just also only the cities people will know where to get them, what to eat. So still I would say maybe just 10 or 20% of our knows about supplements, will eat supplements. Yeah. 一応ハブ研究とかですね、結構進んでるんですよ、大学ではですね。で、そのサプリメントまでできるものがあります。しかし残念ですけれども、マレーシアの人の意識はサプリメントをね、食べるのはまだそんなに高まってないんです。だから街の中だけはみんなサプリメントを取るんです。お金の関係ですね。生活レベル中から以上の場合は、簡単に言えばもうお金なんですね。サプリメントは結構高いんです。But we know more about grains because we eat rice most of the time. So now we take other grains like the gluten-free grains such as quinoa and etc. その他はですね、ちょっと米関係とかですね、もっと安いタイプとも今研究やってるんですね。Or the organic. できるだけね、やっぱりみんなもっとオーガニックに戻ろうとしてる。すいません。はい。地元がですね、いちごアスパラが多いところなんですけど、マレーシアではいちごとアスパラガス、はい、マレーシアでは栽培とかされてるんですか？あんまりないんですかね。His area popular with strawberry and asparagus. How about Malaysia? Is there any area that doing asparagus and strawberry? Cameron Hill. マレーシアはもうキャメロン高原しかないんです。Because there's the low temperature, very good. あそこが温度も低いし、標高1600メートルですね。Yeah, because in Malaysia we only have one season all the time, so we need to grow those crops in the highlands, for example, Cameron Highlands. And for asparagus, not so much, because it's not a common vegetable here. 年がら年中夏です、マレーシアは。だから基本的にはイチゴとかですね、もう高原行かないと、だからここは有名なのはキャメロン高原です。あそこはイチゴ畑がいっぱいあります。しかしアスパラガスはほとんどないです、マレーシア。But strawberry, yes, it's a common fruit. イチゴは結構取れてます。キャメロン高原ではアスパラガスだけはちょっと今まだ。Cameron Highlands, air selalu begitu. アスパラガスtapi sedikit lah kecil. いちごがあったんで、柿とブドウグレープだとですか。How about grapes, eh? Yeah. Also in Cameron. But now we have tried to plant lowland grapes, but still not very commercial. The commercial value is very low because it's too sour. And then it's not in terms of yield is not very high. So. But the one in Cameron, they have the. I'm not sure that there is some, but they focus on strawberry rather than grapes. ブドウはですね、取れてないです、マレーシアは。一応今研究やってるんですけれども、そのブドウはですね、でも美味しいブドウは出ないですもん。全部苦い、酸っぱいブドウだけ出てくるんで、だから今はもうみんなもうブドウをなんかもう諦めるみたいな、だからもうイチゴ集中してるんです。イチゴの方が。In Malaysia, we focus more on the tropical fruits instead, like mangosteen. 柿もないんです。柿pun tak ada kan? Apa? Kaki. We do have, but not Bukan very. pisang. Kan? Kaki itu apa buah warna kuning warna kuning. Selalu suami aku And then we are not a wine country, so that's why probably we not focus on grapes. それもすいません、やっぱりマレーシアもあんまり取れてないんです。はい。マレーシアの食べ物の自給率って何%？そう、マレーシアフード、
your sustainable food, how many percent that you produce by your own? Rice 70% right now. By our own. Yes, self-sufficient. Our SSL is 70% now for rice. We import 100% of wheat for and almost near 100% of corn and other soil. Gandum. So tepung kita basically kita makan banyak tepung tapi kita import all the tepung. So because Dean of Research, he'll be arriving shortly. Yeah. もうちょっとお待ちください。The plan was 2:50. By the way, my name is Aziza. I'm the Communication Manager and Visibility of Faculty of Science. Right. Kak, toilet dekat mana ya? Oh, kalau kat sini dekat yang kat luar ni. Luar tu, dia buka tak kunci ya? Sini tak kunci kan? Restroom? Boleh. Tu dia detek suruh. Ushiro da to. Luar ne. Hai. Detek suruh masuk yang ni masuk toilet kan.もっともっとありますよ。農業系もあるしですね。いや、この部屋は違うんですよ。この部屋はですね、なんか特別に日本とのなんか提携で作った部屋じゃないですかね。外見るとですね、なんか京都大学とかなんとかで提携で。We do have the regulation. In Malaysia, this is under what you call as MAQIS, MAQIS. I don't know this is quarantine. So everybody they must have this. They must go through this MAQIS first. Usually we only we imported mainly fruits and grains. Some of gandum, jagung, soybean. That's we imported. Vegetables basically we exported. So we produce a lot of vegetables. So usually our consumers basically in Singapore for our vegetables. で、まあ例えばですね、その野菜とかそういう関係のものはマレーシアはもう規制があるんです。まあルールがありまして、外国から入ってくるものは必ずあるところにクアランティンという保護してそこでチェックね。もうその衛生の面とか安全性とかそこから合格したものだけもうその市場には出してるんです。まあマキスというなんかねマキスというねその機関のところで政府機関のところでいろいろテストをやってるんです。すいません、いちごに続いてなんですけど、いちご作られるって言われてましたけど、ビニール施設ですか？でビニールならですね、例えばうちの方ではハウスの上に夜間水を出してだいたい暖房機で温めるんですけど、暖房機だと重油を汲んで水を流してその重油節約したりするんですけど、なんかマレーシアではこんな技術でやってるよとかっていうのがあれば教えてもらえますか？He's still interested on strawberry. So because in Japan, what he practice inside the what called the vinyl house, they put the water from the top, and then they use the what called the
sprinkle and then the what call the apa kita aircon balas aircon bagi panas heater. They use heater. But how about Malaysia? I'm not the expert in strawberry, but I do know how they use strawberry. For watering system, they use the drip system instead of sprinkler. They use most like a fertigation system. We use a drip system, so that one. And we don't need to control the heat. We need the cold. So we do have the vineyard, the kind of like the cover, everything. So basically, not to make sure that we don't expose the strawberry to too much sunlight, and try to reduce the sunlight and try to control the heat a little bit. So we don't use any kind of like heater and everything. So we just use the normal temperature of the Cameron Highland. ドクターはなんかイチゴは専門ではありませんですけれども、今までの経験上では、例えばキャメロン高原のイチゴを見るとですね、あそこもやっぱりビニールになってるんです。でもこのビニールの目的は、その太陽の日差しを直接当たらないように、そういう目的なんです。そしてその水もですね、スプリンクルタイプじゃなくて水耕栽培になってるんです。水耕栽培の形になってるんです。でここは温度はですね、そんなに低くないから、ヒーターとかね、暖房はいりません。だから暖房は使いません。キャメロン高原で。じゃあなんかもう時間がね、最後あと2つリスト OK？ じゃあ1、2でもはい。いちごやらぶどうやらなど流れてきますけど、じゃがいもとか人参とか土の中の作物っていうのはどこでからどういうふうにですか？Kalau ichigo dengan strawberry itu I understand. But how about itu kentang and then the bawang? Is it what you call you put on the soil or you also use the hydroponic or what? Usually use the most of the that kind of system, like halia, ginger. Even we don't produce kentang so much, and even bawang pun kita import. Some of them. So usually we don't use for this kind of crop. We don't grow on the soil. We just use the macam kalau reza tanam dalam pots, macam what we call it is a fertigation system lah. So artificial soil. So we don't put directly on the soil. We don't have soil. ですね、マレーシアはジャガイモとそのオニオンはね、玉ねぎとかですね、ほとんど牛乳です。ありますね。ただ例えばその例えば生姜、ジンジャーだとほとんどその水耕栽培やってる。In terms of vegetable, we produce a lot of chilies. We produce a lot of forget what kind of different types of basically chilies are this most 直接その the most successful one. 土で植えてですね、一番今は成功しているのはチリです。唐辛子。Even now we don't the farmers tend not to try how to say they don't like to put in the soil nowadays. They try to use using the peat macam peat soil. So macam raise up lah. They try to reduce the soil-borne disease something like that. まあでも最近はですね、マレーシアの農家さんたちもやっぱりそういうなんですか、その技術を使うという意識はだんだん高まってるんですね。もう伝統的なやり方だけじゃなくてですね、やっぱりそういう意識もだんだん高まってるんです。And vegetables usually for small scale and for self how to say untuk diri sendiri lah, makan sendiri. So like this one, we try to test for organic farming. We try to use compost. We try to use various systems of agriculture and try to this in the center. これはですね、なんかいろいろその肥料のタイプをテストやってたんですね。
And then the above one is a aquaponic system. We try to test it, and then it's not very successful. But this proof of concept, if we can introduce this technique in Malaysia. 今もね、これは水耕栽培みたいですね。何を栽培したんですか？ Ini apa sayuran? Kangkong. 空心菜。でもなんかあんまり成功してないみたいです。水耕栽培、セムラハイランドの例だけ。じゃあなんか最後の質問。そうですね。大学のあれと関係ないんですけど、僕たち日本で物を作るんですけど、日本の食品とか日本の農産物をどう思うのかと、今ずっと喋ってくれた方がおるんですけど、あの人ぜひ学校を辞めて起業してここですごい農家して僕たちと提携してなんか人儲けしました。Doktor, dia cakap dia minat sangat dengan doktor. So dia cakap lah, tak tahu dia guru atau dia main. Dia cakap apa kata kita pakat-pakat, kita buat bisnes gunakan teknologi dari Jepun pakai dekat Malaysia. Why not? Why mungkin English ni maksud? Tanya doktor umur berapa? 日本の技術ね。いや、じゃあ技術じゃない。僕たちが作るより日本の食物というか僕たち野菜とか農産物に関してどういう最後にちょっと聞いて帰りたいなと。If you have any technology that you feel that you can introduce in Malaysian culture, you already visit Malaysia. You already. My research interest basically on rice. I want to improve rice system. And if you have any technology that you want to introduce, you want to test in Malaysia, you can contact me anytime. I can hear. 日本の技術とかですね、日本の設備はですね、やっぱり進んでるから紹介してください。彼経由で。Can get one wife for him. だから後でいい技術持ってきたら、なんか女の子紹介するって。逆とかですね。Okay, sorry, because I'm a mathematician, I cannot answer your question. すいませんね、私はいろいろ質問聞いたんですが、回答できないんです。専門ではありませんから。So I can help from them. So I think you will be going for a trip to our botanical garden, right? After this, 3 o'clock, eh? So I think that's all. じゃあもう時間になりましたので、これからですね、ボタニカルガーデンのところで。We thank you for your visit, but we will have one photo session with all of you, and also to give some souvenir to the head of the delegate. ちょっとね、写真ね、まずはね、グループ写真を撮って、あとなんかお土産ね。